Ҫӗнӗ кун, Ҫӗнӗ ҫул тата ҫӗнӗ пурнӑҫ уявӗ. Вӑтам Азипе ытти ҫӗршыври тӗрлӗ тӗн ҫынни Навруз паллӑ тӑвать. Чӑваш Енре пурӑнакан халӑхсем вара ҫак ятпа туслӑх ҫуртне пухӑнчӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан ҫирӗме яхӑн халӑх ҫынни Туслӑх ҫуртӗнче Навруз уявларӗ. Иранпа тӗрӗк халӑхӗсем астрономи календарӗпе ӑна 27 ӗмӗр каяллах ҫапла пысӑк йышпа пухӑнса паллӑ тунӑ. Паян ҫак уява ислам тӗнне ӗненекен хӑш-пӗр халӑх сивлет пулин те Навруз хӑйӗн чапне-сумне ӳстерсе пырать. Вӑл уяв пӗтӗм халӑх уявӗ. Мӗншӗн тесен эпир пурте туслӑ пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑхӑн уявне чӑваш халӑхӗ хӑйӗн уявӗ пекех яланах туять. Эпир вӗсене пурне те юрататпӑр, пурне те хисеплетпӗр, пурте пирӗн пӗр пек, пурте пӗр тӑванлӑ, пурте пӗр кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӳл шайра ҫак уява эпир пан ирттеретпӗр. Навруз сӑмах перси чӗлхинчен куҫарсан ҫӗнӗ кун тенине пӗлтерет. Ислам тӗнне пӑхӑнакан чылай халӑх вара ку уява ҫуркунне ҫитсен ҫӗнӗ ҫул пек паллӑ тӑвать. Ҫут ҫанталӑк хӗл ыйхинчен вӑраннине халаллать. Сирӗн патӑрта кивӗ Ҫӗнӗ ҫул кӗтсе илнӗ пек пулать вӑл пирӗншӗн. Ҫулталӑк лӑпкӑ ирттӗр, пурнӑҫӗ тӑнӑҫ пултӑр тесе каҫран пуҫласа тул ҫутӑличчен сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ хатӗрлетпӗр. Ӗмӗтсем пурнӑҫланччӑр тетпӗр, кайран вара савӑнӑҫ пуҫланать. Ҫулталӑкри иккӗмӗш Ҫӗнӗ ҫул йӑх-несӗлсен уявӗ вӑл пирӗн. Чи кӗтнӗ виҫӗ уявран пӗри шутланать. Ҫак кун кашни ҫемьерех хӑна-вӗрле пухаҫҫӗ, пӗр-пӗрне тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйлаҫҫӗ. Ҫилӗ тытакансем те ырӑ пуласлӑха шанса пӗр-пӗринчен каҫару ыйтаҫҫӗ, туслӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Пире, Раҫҫейре пурӑнакансене, кунта хамӑрӑн уява чаплӑ ирттерме майсем туса панӑшӑн сире тав сӑмахӗ калатпӑр. Чӑнах та Навруз тӗрлӗ чӗлхепе калаҫакан вуншар халӑха пӗрлештерекен туслӑх уявӗ пулса тӑчӗ. Пурте пӗр-пӗрне Ҫӗнӗ ҫулпа саламларӗҫ, хӑйсен наци апачӗпе хӑналарӗҫ, юрри-ташшипе савӑнтарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.